Bismillahirrahmanirrahim. Allah Azza wa Jal kavakrel, len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Наштите доресено таквалуку и богобојазност. Саджи коте на дена 20 менге најман. Ако тало масек Рамазани, погото палуне деш ракја, кото пекамбери алейхиселам посебно си не дарежливо, а гардо муслимани тало дарежливо, коте и садака, ко акала, дивесаем ракја на не исто, за разлика која вера масекија ем ко почето ке Рамазане скоро. Ако тало моменти кога муслимања дена пере зекјатија, пере садекатул фитр, па мангаат известинату мен дека и џамија ке дела томаре зекјатија, томаре садекатул фитрем, дека и силен потреба таро исто адава. Томаре зекјатенцар, томаре фитренцар, увек секоја беше држна пелескоро кер. Сар сен сведокија, ко последно вакти со дикена, перена аменге оплошке тари џамија карига, ем томаре зекјатенцар, томаре садекатул фитренцар, о иста дава, ковену потребиме ки санација и цело џамија таро андрутно дело. А далеа добинена и награда, томаре садака коро, томаро зекјате скоро, ем плюс од држибе лескоро кер. Одолеска джикераја, те поможнена лескоро кер, томаре зекјатенцар, томаре садакенцар, какрат менге довако Аллахи Азza wa Jal, таракел томаро мали, томаро берекети, таракел томаре чавен, томаре фамилен, ем панда бут Рамазања, те до джакерен томаре најмангленцар. Овен Аллахски која ракибе. Еселаму алейкум ва рахметуллахи ва берекатух.